Karena dengan tadabbur, dengan memikirkan makna-makna bacaan yang kita baca ini, sempurnalah maksud dan tujuan khusyuk. Nah, kan khusyuk itu perkara hati. Salah satu yang membangun kekhusyuan kita dalam hati nang itu adalah mau memikirkan makna-maknanya. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tadabburu qira'atin ay ta'ammulu ma'aniha. Qala ta'ala afala yatadabbaruna al-Qur'an. Wa li'anna bihi yakmulu maqsudul khusyu'i. Wa tadabburu dzikrin qiyasan 'alal Qur'an wa sunna idamatu nadhri mahalli sujudihi li'anna dzalika aqrabu ilal khusyu'i walau a'ma wa in kana 'indal ka'bah aw fi dhulmati aw fi salatil janazati. Na'am, as-sunnatu ay yuqassira nadhrahu ala musabbihatihi 'inda raf'iha fit tashahhudi li khabarin sahihin fihi wala yukrahu taghmidu ainaihi illam yakhaf dhararan. Nah, pembicaraan kita sebelumnya tentang hal-hal yang disunatkan ketika kita masuk di dalam sembahyang. Kalau nang sunat-sunat di dalam sembahyang seperti sunat ab'ad, sunat hayat, apa yang kita baca, apa yang kita gawi, segala yang disunatkan itu sudah disimpulkan di dalam pembahasan sunat-sunat ab'ad dan sunat hayat. Tetapi ternyata selain apa yang kita gawi, apa yang kita baca, ada lagi ternyata hal yang disunatkan. Yang disunatkan yang ini kada hanya yang digawi oleh awak kita, kada hanya yang dibaca oleh lidah kita, tetapi ada hal lain yang disunatkan, yaitu semangat kita nak sembahyang. Nasyat kan disunatkan semalam di awal pembicaraan, masuk ke dalam sembahyang dengan nasyat, dengan semangat, dengan rajin. Nah, dan Allah mencela orang-orang yang bangun sembahyang dalam keadaan malas. Padahal nang ngaran semangat ini digawi kada, kelihatan dalam gawian kada, mengangkat tangan kelihatan. Ini kada kelihatan dan kada dibaca oleh lidah kita. Nah, ya satu semangat. Yang kedua apa semalam? Faragu qalbin, kosongnya hati daripada pikiran-pikiran, ya, hal-hal yang menyibukkan daripada sembahyang, ya, mikirkan dunia dan lain-lainnya. Nah, dua. Kemudian yang ketiga, wasunna fiha khusyu'un biqalbihi wa bijawarihi, khusyuk dengan hati dan anggota tubuh. Nah, lalu di antara yang membuahkan kekhusyuan itu yaitu hadirnya hati seseorang. Dia menghadirkan dalam hatinya bahwasanya dia itu di hadapan raja dari segala raja, yang mengetahui yang rahasia bahkan yang lebih tersembunyi pun dia mengetahui. Dan kita di hadapan raja dari segala raja yang tahu segala-galanya itu sedang munajat, berbicara. Kayak apa rasanya kita berbicara dengan orang besar? Sementara kita sembahyang, kada hanya berbicara dengan orang besar, tetapi Raja Tuhan dari seluruh orang-orang besar. Dan rasakan bahwa mungkin saja dia bertajalli dengan kekerasan ketika kita kada melaksanakan hak-hak ketuhanan, bagaimana kita menyembah dan beribadah kepadanya. Akibatnya sembahyang kita akan ditolak. Kalau sembahyang ini ditolak paling berbahaya. Kalau proposal ditolak, kawan boleh biasa. Kalau melamar orang ditolak, kawan jadi bini lain.
Tetapi kita ketika sembahyang ditolak, ini kada ada lagi amalan yang lebih kuat dan lebih tinggi nilainya daripada ibadat nang bangaran sembahyang. Nah, kayak itu. Kemudian di antaranya menurut Sayyidi Al-Qutub Al-Arif Billah Muhammad Al-Bakri radhiyallahu an, di antara yang menghasilkan mewariskan khusyuk itu italatur ruku' was sujud, memperpanjang ruku' dan sujud. Dua yang menghasilkan ruku' khusyuk. Dalam kitab yang lain disebutkan lagi di antara yang menghasilkan khusyuk itu adalah membayangkan dan merasakan. Mungkin saja sembahyang yang kita gawi itu adalah sembahyang nang terakhir bagi kita. Kada tahu kita tahu waktu berikutnya seperti maghrib nih sampai ke isya umur. Setelah ketika kita sembahyang isya, kita mungkin isya ini isya nang terakhir, mungkin haja subuh kita sudah meninggal dunia. Itu salah satu di antara mewariskan sifat kekhusyuan dalam sembahyang. Nah, berikutnya apa yang disunatkan di dalam sembahyang nang kada digawi oleh anggota tubuh kita, kada kelihatan dengan gawian tubuh dan kada dibaca oleh lidah kita, yaitu watadabburu qiraah. Memikirkan, merenungkan bacaan. Apa maksudnya? Ta'ammulu ma'aniha, memikirkan makna-makna bacaan kita. Itu sunat tuh hukumnya. Kenapa kita disunatkan demikian? Allah berfirman, "Afala yatadabbarunal Qur'an." Maka apakah tidak mentadabburkan, tidak merenungkan mereka akan Al-Qur'an? Nah, Bang. Nah, jadi disuruh tadabbur. Nah, alasan yang kedua kenapa kita disunatkan mentadabburkan makna bacaan kita nang itu selain Al-Qur'an menyuruh? Yang kedua, wali anna bihi yakmulu maqsudul khusyuk. Karena dengan tadabbur, dengan memikirkan makna-makna bacaan yang kita baca nang ini, sempurnalah maksud dan tujuan khusyuk. Nah, kan khusyuk itu perkara hati. Salah satu yang membangun kekhusyuan kita dalam hati nang itu adalah mau memikirkan makna-maknanya. Nah, wa tadabburu zikrin. Nah, berikutnya yang disunatkan memikirkan makna zikir. Qiyasan 'alal Qur'an. Ini dasarnya kenapa? Ini menghias Al-Qur'an tadi. Nah, Al-Qur'an disuruh kita memikirkan, berarti zikir pun demikian. Timbullah sebuah pertanyaan, nyaman namun orang bisa bahasa Arab. Seorang jelasin jangankan bahasa Arab, bahasa Indonesia aja rajin, nilainya 7 aja paling tinggi. Suruh orang bahasa Indonesia timbulnya bahasa Benjer, bahasa Muntai. Nah, jelasin kayak apa? Sementara disunatkan mentadabburkan, memikirkan makna, merenungkan makna bacaan, merenungkan makna zikir itu. Kayak apa jalan keluarnya? Kalau orang yang mengerti nyaman per kata, per kalimat, kawa merasakan. Nah, iyalah kok. Paksa kita turun ke level kedua. Apa level kedua? Bagi orang-orang yang kada mengerti bahasa Arab, Al-Quran, zikir kada mengerti, nah maka turun ke urutan kedua tentang tadabburnya. Apa yang ditadabburkan? Dia merasakan dan merenungkan dalam hatinya, menghadirkan dalam hatinya bahwa yang dibacanya ini adalah kalimat yang mulia. Ketika membaca Fatihah, ketika kita mendengar imam, kalau waktu imam jahar kan mendengar bacaan Al-Quran, atau kita seorang membaca ketika sembahyang surangan kan qul ya qulhu tuh, kita rasakan ini bacaan nang mahal, larang nang ini. Kenapa? Ini wahyu Allah Subhanahu wa taala. Kada kau sembarangan nang ini. Nah,
Rasakan mulianya nang apa kita baca nang entah. Itu bagi kita nang bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Apa maknanya aja sidin ini? Qul apa? Ya apa ayyuhal kafirun kata apa? Ada mengerti sidin? Maka turun ke level nang kedua. Napa? Rasakan bahwa nang kita baca ini kalam nang mulia. Kalam nang merupakan mukjizat nang terbesar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak itu aja lagi. Nah, ketika berzikir pan, ketika subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah. Maka rasakan ketika itu bahwa ini adalah zikir nang bila mengucapkan mendapatkan pahala. Larang berarti. Nah, dan nang kita puji arah dan tujuan dari zikir kita nang itu isinya memuji Allah Subhanahu wa taala. Memuji orang biasa aja kan luar biasa. Nah, ketika berhadapan dengan pejabat paling kadang mengiau bapak. Ada mau nang lain. Pasti bapak. Tidak harap itu yang mulia. Nah, dan ini kita isi zikir kita nang itu bacaan sami Allah subhanahu rabbiyal a'la. Itu apa ngarannya memuji orang nang paling pantas dipuji. Kayak itu caranya bagi kita nang kebetulan kada mengerti isi dari bacaan nang qiraat bacaan kita, bacaan Al-Qur'an kita atau zikir nang kita baca. Kebetulan kita baca doa Rabbighfirli warhamni wajburni. Mengerti kan ada ngerti jisin aku nang ini. Kayak apa bagi kita nang kada mengerti maknanya turun ke level kedua cara tarat tadaburnya bahwa nang kita baca nang ini adalah permintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada gampang-gampang. Itu aja lagi. Nah. Kenapa perlu tadabbur? Kembali tadi. Al-Quran memerintahkan kita tadabbur. Yang kedua, dari tadabbur memikirkan makna qiraat dan zikir ini menumbuhkan kesempurnaan khusyuk. Berikutnya, apalagi yang disunatkan? Wa sunna idamatu nadhri mahalli sujudihi. Dan disunatkan mengekalkan pandangan kepada tempat sujudnya. Kayak apa maksud mengekalkan? Bi ayyabtadi an-nadhra ila mawdi'i sujudihi min ibtida'it taharrum wa yudimahu ila akhiri salatihi. Caranya dia memulai pandangan ke tempat sujudnya mulai permulaan takbiratul ihramnya dan dikekalkannya sampai akhir sembahyangnya. Kecuali pada bagian-bagian yang memang kita dianjurkan kada memandang ke tempat sujud kita. Kayak apa contohnya? Seperti pada saat kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maka ketika illallah kan ketika itu tangan kita mengisyarat, isyarat mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, maka saat itu sunat pandangan kita ke arah jari dan telunjuk kita nang mengisyarat nang ini. Nah, kecuali pada saat itu, bahkan begitu dianjurkannya kita mengidamah, mengekalkan pandangan ke tempat sujud nang ini, sampai sekalipun kita tuh a'ma, walau a'ma, sekalipun kita nang itu buta. Bahkan wa in kana indal Ka'bah, dan sekalipun kita nang itu di sisi Ka'bah. Kan Baitullah. Kayak apa orang disunatkan pada saat orang sembahyang di sisi Baitullah? Baitullah itu memandangnya aja berpahala. Kada ada bisa bebacaan aku aja sidin di Masjidil Haram. Gawian memandang Baitullah sudah jadi pahala.
Tapi ternyata ketika kita sembahyang, kada ke situ arahnya yang disunatkan. Disunatkan mengarah ke tempat sujud kita. Nah, dan memang dalam satu kitab Al-Mughni disebutkan ada jamaah daripada ulama mengatakan orang nang sembahyang di Masjidil Haram itu memandang ke Baitullah. Tetapi oleh Imam Al-Bulqini kada seperti itu. Nah, kalau Imam Asnawi, kata Imam Al-Asnawi, sesungguhnya disunat istinas sesungguhnya memandang orang yang menyunatkan pendapat yang menyunatkan memandang ke tempat ke Ka'bah pada saat sembahyang di sisi Ka'bah itu wajhun dhaif, itu adalah pendapat yang dhaif. Amun di hadapan Baitullah aja kita disunatkan menurut kaul nang muktamad ke tempat sujud, apalagi di Al-Mubarak nih makinnya disunatkan ke tempat sujud. Aku jisidin makanya katuji di belakang sembahyang nyaman mai hitungi makmum. Oh nyata dah kada disunatkan nih ento. Jadi sekalipun buta, sekalipun di sisi Baitullah, au fi salatil janazah, sekalipun pada ketika salat janazah. Jenazah. Ketika kita di sembahyang jenazah, apakah kita itu memandang ke orang matinya? Jawabannya disunatkan memandang seandainya kita sujud sembahyang jenazah itu ada sujud bang. Cuma seandainya kita sujud ke tempat situ, berarti ke situ aja memandang, bukan ke jenazah. Nah. Sekarang disunatkan mengekalkan pandangan ke tempat sujud. Kayak apa kalau beki gym? Bagaimana kalau memejamkan mata? Nah, sunat bagaimana hukum orang memejamkan mata? Jawabannya wala yukrahu taghmidhu ainaihi illam yakhaf dhararan. Nah, tidak dimakruhkan memejamkan dua matanya. Jadi kalau bikijim kada makruh bang, cuma kada dapat pahala sunat memandang ke tempat sujud. Cuma kada sampai memejamkan mata kepada makruh. Kenapaan? Li'annahu lam yarid fihi nahyun. Nah, karena tidak ada hadis yang menunjukkan larangan. Tidak ada satupun hadis yang menunjukkan larangan orang memejamkan mata. Nang ada nang itu pandangan memandang ke langit, itu ada larangan. Sembahyang ke langit, punya dilihat. Nah, ada larangan. Tapi kalau memejamkan kada ada larangan. Nah, atas dasar inilah ulama kada wani memadahkan. Ulama kita kada wani memadahkan, makruh pun kada wani memadahkan. Apalagi bid'ah. Kayaknya nih lain yang sedikit-dikit bid'ah lain. Karena ada larangan. Nah, Ali Syubran Milisi mengatakan khilaful aula. Tapi syaratnya nang kada makruh memejamkan ini illam yakhaf dararan. Apabila dia tidak takut mudarat. Kalau takut ada gangguan, jurang di sini di masjid nang ini kebetulan nih material nih bina betuyuk nang ini tukang kada singgewian nabang jadi kada begawi panitia habis duit betuyuk-tuyuk ya nih berapa kali dia jadi ular hirang jadi bangsol di sini 2-3 ikung ada aja. Nah sunatlah bolehlah bekijem kalau takut mudarat makruh jadinya bekijem. Timbul macam-macam pikiran. Nah, tapi kalau kada takut mudarat, kada makruh hukumnya. Cuma kada dapat pahala sunat memandang ke tempat sujud.
Tapi kadang-kadang memejamkan mata neng ini bisa menjadi wajib dalam sembahyang ataupun di dalam nang lain. Waqad yajibut taghmidu in kanal araya sufufan. Nah, dan kadang-kadang wajib memejamkan mata apabila ada orang-orang yang bertelanjang itu berberis-beris di muka. Rupanya hal apa ngarannya nang kenapaan kau bakaca nah di muka. Tapi kematang saja. Kalau kita halaman rumah bakaca, orang jalan di Kartak masih kawakas ini memandang. Ada Bapak, ini deser di muka. Karena apaan? Di muka. Kada beti lanjang be istilah Bang Sidin. Cuma luloy salawar bano tapi Sidin besalawar kade. Nah, tak lihat lo kita nih. Kada Bapak lo sama beda lelaki. Sama beda lelaki itu aurat kita sama lelaki antara pusat dan lutut. Nah, bekijim jadinya. Bekijim waktu itu hukumnya wajib. Nah, imam tabawa tapi hijabuk besalawar kade. Mau parakah kita. Nah, lalu bekijim tak. Nah. Wakad yusannu. Nah, tapi ada kadang-kadang bekijim ini jadi sunat. Ka'an salla lihaitin muzawwaqin wa nahwihi mimma yushawwisu. Nah, fakuriha. Seperti seseorang sembahyang ya menghadap dinding yang bermacam-macam tulisan. Allahu Akbar. Matikan HP Anda. Saya namanya. Makanya jir Pak Guruan, amun kita hafal hajir doa-doa jangan ditempeli di muka ning itu lawan wirid beno nah. Beno sini nah. Allahu Akbar. Petugas Jumat hari ini. Khatib. Itu lagi. Nah, ini kada sunat nih ketika kasus kini terjadi kita bekijim. Nah, tapi sebenarnya salah seorang aja Bang juga. Kamana garang memandang ke tempat sujud. Nah disinilah kenapa merek tapih itu. Tapi itu ada tapi beri kepingin aja. Bang nang beri kepingin neng itu bano coblos lah. Macam-macam coblos nomor 1. Wahid Husairi. Nah itu nang bisa. Jadi sunat jadi kita bantu bekijim kalau kita. Nah, maka makruh jadinya. Nah, mohon membuka kita. Nah, sekarang sudah tuntung di pembahasan sunat-sunat waktu kita sembahyang. Sunat nang digawi, sunat nang dibaca, bahkan sunat nang dirasakan kan itu. Sekarang apa hukum meninggalkan sunat-sunat sembahyang tah sementara kawan digawi masih kada tak pada sak juga. Allahu Akbar. Bebaya orang hanyar sarakat sidin salam deh. Misalnya surah ada dibaca, doa iftitah ada dibaca. Apa hukumnya nih? Faidah. Yukrahu lil musalli az-zakari wa ghairihi tarku syai'in min sunanis salati. Dimakruhkan bagi orang yang salat, baik jadi imam atau jadi makmum atau sembahyang sorangan, az-zakari wa ghairihi, baik laki-laki ataupun selain daripada laki-laki, yakni perempuan ataupun orang bancir. Nah, napanya yang dimakruhkan? Tarku syai'in min sunanis salati, meninggalkan sesuatu daripada sunat-sunat salat.
Nah, ada sunat-sunat di kita tinggalkan sementara kada apa-apa ai. Kawannya, aku nang ringkas saja di sini. Allahu Akbar. Seharusnya rukuk itu kan baca subhana rabbiyal azim 3 kali wa bihamdih. Tahu pada sunat tinggal kalau nang penting di sini syaratnya tagawi, rukunnya tagawi nang wajib. Tinggalkan sini. Apa hukumnya? Makruh. Qala syekhuna wa fi umumihi nazrun. Nah, cuma menurut syekh itu wa qala syekhuna dan menurut syekhuna Ibnu Hajar wa fi umumihi. Oh ya. Dan menurut kata syekhuna berkata oleh Ibnu Hajar wa fi umumi pada mengumumkan makruh meninggalkan apapun sunat daripada sembahyang ini nazrun ada pertimbangan. Artinya orang yang mengatakan bahwa makruh meninggalkan apapun daripada sunat-sunat sembahyang itu hukumnya makruh, ini perlu dipertimbangkan oleh sidin. Nah, kenapaan? Wallazi yattajihu takhsisuhu bima warada fihi nahyun au khilafun fil wujubi. Nah, ditaksisidin. Nang muttajih pendapatnya adalah mengkhususkan, artinya kada semua sunat itu ketika ditinggalkan menjadi makruh, tapi kadang-kadang hanya khilaful aula tadi. Nah, nang makruh itu dikhususkan pada sesuatu gawian nang memang ada larangan ketika untuk ditinggalkan atau ada terjadi khilaf di kalangan ulama pada masalah wajibnya. Nah, itu aja nang makruh. Seperti kan meletakkan hidung pada saat kita sujud, itu ada ulama nang mewajibkan, maka berarti makruh ninggalkan meandak hidung pada saat sujud. Itu. Nah, apalagi nang lain seperti nang membaca surah kan itu ada anjuran nang kuat. Nah, sengaja meninggalkan itu. Nah, kalau nang lain-lainnya nang kadada warid dari Nabi larangan ataupun khilaf pada wajibnya, maka kada sampai kepada makruh. Berarti kita meninggalkan nang sunat kadang-kadang makruh, kadang-kadang kadang-kadang kada sampai makruh tapi khilaful aula. Nang makruh nang mana? Nang ada larangan jelas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam atau adanya khilaf di kalangan ulama. Kan kayak itu. Wallazi yattajihu takhsisuhu bima warada fihi khilafun fil wujubi. Nah, kan gitu. Sambungannya sekarang ketika kita habis sembahyang ya, ada lagi yang disunatkan. Jawabannya ada. Insyaallah kita bicarakan berikutnya. Jadi imbas sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mantipur tarabang kada bewirid, kada berdoa, apa hukumnya atau kainah. Nah, cuma kita disunatkan. Begitu indahnya ibadat nang ngaran sembahyang nang ini belum lagi digawi ada nang disunatkan. Ketika dalam sembahyang ada nang disunatkan. Ketika habis sembahyang masih ada nang disunatkan. Nah, insyaallah pembicaraan berikutnya. Mudahan ada manfaatnya. Subhanallah wa bihamdih. Subhanakallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu bika min halin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.